L'amour à l'italienne. Ah, il y a des chansons comme ça qui vous plongent direct au cœur du romantisme italien. Ti amo d'Umberto Tozzi, écrit en 1977 et que même Dalida a repris, est un croisement génial entre une valse qu'imperceptiblement on ralentit, ce qui donne un slow. Ah, enfin le moment des slows. Mais qu'est-ce qui m'arrive? C'est alors que la voix d'Umberto démarre comme on allumerait le moteur d'une Ferrari. Dès les premières notes, on sent tout de suite qu'Umberto, il en a sous les capots. Ti amo in suono ti amo in aria ti amo. Mais vous entendez cette façon de chanter tout éraillé? C'est sûr que c'est pas la voix d'un étudiant en psychologie. Ça sent les barres louches, l'alcool et les coups des poings. Du coup, un texte aussi romantique incarné par la voix d'une grosse brute épaisse et pleine de poils, ça plaît forcément aux italiennes. Ajoutez à ça une puissante montée dans les tours dès le premier refrain et le tour est joué. L'arme fatale de ce tube, souvenez-vous, il est 3h du matin et vous tentez une dernière approche en boîte. Coup de bol, c'est un slow et vous vous souvenez même des paroles. Et tout ça grâce à la choriste. Une combine que d'autres avaient déjà abondamment utilisée. Souvenez-vous. Que je...